Lailatul Qadar èsarè neng Tamberru. Bâgina ta' ron-toron dâri masjid, justru ta' lè-molè dâri mellè kalam, mellè san. Nah, ta' la bhender? Ngako kabbhi. Napa sampèyan bâdâ jaminan maso' sowarghâ? Sobung sè ajamin maso' sowarghâ. Adâ' sè ajamin maso' sowarghâ, ternyata abâ' ènthèng ibadah ka Ghustè Allah. Kita harus sadar. Mèla dâri ka'dinto, ngèrèng ke depannya, kadhi ponapa abâ' ka'dinto selalu muhasabatun nafsi, introspeksi diri, kadhi ponapa abâ' sè ollè ridhoan Ghustè Allah. Kita ambil contoh, Rasulillah nèka palèng bellessa orèng. Palèng sayangnga orèng ka na'-kana'. Dâri sayangnga Rasulillah, suatu ketika, ketika Rasulillah rabu dâri masjid, teppa' arè tellas, mangkèn tellasan, bhurung tellasan malolo dhi ghulâ. Mangghi'in sèttong na'-kana' kalambhina beddhâ' nangès, sedangkan na'-kana' sè laèn ka'-bherka'an ngangghuy kalambhi anyar, apèsta'an. Bâdâ na'-kana' kasorang cengngeng bi'-dhibi'ân nangès. Èpangghi bân Rasulillah, èdhikanè, ètegghu' tanangnga. "Cong, ya' dânna'. Kakè ma' nangès, Cong. Wa' na'-kana' laèn atellasan nyolèt mercon. Na'-kana' laèn amaèn kembang api. Na'-kana' laèn aca'-kènca' akalambhi anyar. Embân ma' nangès kadhibi', arapa, Cong?" Ta' tao jâ' Rasulillah sè neng è seddhi'na ngoca', "Sèra sampèyan, Om?" Èko. Èrè kan, "Om." "Sèra sampèyan, Om?" "Embân ta' osa tao sapa engko'." "Ano, Om," èko. Bhâsa mangkèn, nah, jaman now, kan. "Ano, Nom," jâ' sakèng can rèng Ngeremman. Mon Om nè kan can rèng Jakarta, kan. Can rèng Ngeremman, "Nom, ghulâ nèka enga' ka eppa'." "Arapa?" "Eppa' aperrang bân Rasulillah, matè. Terros mangkèn karè embu', embu' odi' alakè polè, ghulâ mangkèn èkaloppaè bân embu'. Ta' mellèyaghi kalambhi, ta' mellèyaghi mènnya', embu' lebbi sayang ka lakèna. Bahkan ghulâ mangkèn èojuk dâri roma, èsoro jhâ' la'-nyella' polana tellasan." Nèka nyamana embu' sè korang polana ollè lakè laèn, andi' peluru ghendheng. Andi' pangecasan anyar, ana'na èkaloppa. Odâ iyâ, Cong. Èngghi, bi' embu' dân ghulâ ditelantarkan. Padahal mangkèn tellasan, ghulâ enga' ka eppa', jâ' saèng eppa' ghi' odi' ta' saka'dinto. Kèng gara-gara abhâreng Rasulillah matè, ampon ghulâ mangkèn galau. Èncan na'-kana' ghellâ'. "Iyâ, Cong, mayu noro' engko', Cong, engko' atanya ka embâ'ân." "Napa, Nom?" "Dâ' remma mon kèng jâ' sakènga embâ'ân, engko' dhâddhi eppa'an bâ'ân. Eppa' angkaddhâ bâ'ân. Aisyah dhâddhi embu'en bâ'ân. Siti Fatimah dhâddhi tarètanna embâ'ân. Ali dhâddhi tarètanna embâ'ân. Dâ' remma?" "Abu, ma' Rasulillah, Cong." Ètemmo jâ' Rasulillah neng seddhi'. "Èngghi mon kèng saka'dinto, abdhina siap, ya Rasul," èko. "Pasèra sè ta' terro dhâddhi ana' angkaddhâ ajunan?" Èncan na'-kana' ghellâ'. "Iyâ, Cong, mayu noro' engko', Cong." Èbhâkta bân Rasulillah. Sampon èbhâkta bân Rasulillah, dâpa' ka dâlemma, èparèngè kalambhi anyar, èmènnya'è, èpakennyang, ampon èparo'om, aca'-kènca' entar ka tanèyan. Katemmon bân bhârengnga, takerjhât bhârengnga. "Abâ, kakè ma' ca'-kènca' apa? Jâ' molaè ri'-bâri'na lako nangès. Apa ma' ca'-kènca'? Kakè ma' akalambhiyân anyar ollè dimma?" Ngabâlâ na'-kana', "Adhu, satèya engko' mon sabbhân lapar, mon sabbhân kalambhi dâ-beddhâ, mon sabbhân engko' ta' andi' rèng towa, satèya engko' andi' rèng towa." "Sapa rèng towana?" "Tang rèng towa Rasulillah." Na'-kana' kabbhi takerjhât sè laèn. "Adhu, ma' bisa bân andi' ana', andi' eppa' Rasulillah?" "Gara-gara tang eppa' matè aperrang bân Rasulillah, engko' diadopsi, dijadikan anak angkat sareng Rasulillah." Ngoca' na'-kana' sè laèn, "Arapa, yâ? Ya Allah, apa-napa ma' ta' eppa' abdhina pamatè kabbhi, ko?" Ma' ta' abdhina bhâi sè kala ana' angkat bân Rasulillah. Itu aghi jhubâ' eppa'na. Saking mengimpikan mereka semua ingin dicintai dan menjadi anak angkat Rasulillah. Lha nèka, rasa sayang Rasulillah, cinta Rasulillah kepada umatnya, jangankan ghi' odi', sampè' maso' sèdhâ Rasulillah sè èpessen, "Ummati, ummati." Èngghi, ketika malaikat maut rabu, malaikat Jibril rabu, sè èpessen, Dâ' remma ommat ghulâ, Malaèkat Jibril, mon ghulâ ècabut mangkèn? Ra-kèra dâ' budi, èjhâmin napa enten maso' sowarghâ?" Masya Allah, ka ghulâ bân sampèyan Rasulillah ta' kennal. Ka ghulâ bân sampèyan ta' pernah berjumpa. Cuman Rasulillah sudah memikirkan nasibba abdhina sareng ajunan sadhâjâ 1400 tahun yang silam. Nèka rasa sayangnga Rasulillah dâ' ka ommatnya. Dan ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, melalui momentum Idul Fitri, mari kita tebarkan kasih sayang sesama umat Islam. Èngghi? Ta' osa so-mosowan bân tatangghâ'ân. Ta' osa, gara-gara beda pilihan, tellak tello. Jhâ' cem-macem kana. Apa hubunganna? Èngghi? Nèka ghun coma main-mainan, ta' la padâ bân nyongngo' sepak bola ka sampèyan, kan. Nyongngo' Ronaldo amoso Spanyol. Èngghi? Skor akhir 3-3. Ah, kèyaè ma' tao, ta' nyongngo' ghulâ kèng ngennalè. Ronaldo mencetak hat-trick, tiga gol. Lah nèka, sampèyan nyongngo' bola, bâdâ sè kala, bâdâ sè mennang. Mon koro nyongngo', napa ma' atokar sè ta' noro' amaèn? Èngghi napa bhunten? Parkara la adukung, la adukung, la jhâ' marè-marè asalaman sapora'an. Itu hanyalah permainan. Dhân ghulâ ngèrèng kita jaga silaturahmi, tebarkan perdamaian. Kèng ghun coma messèna jhâ' sampè' su'ul adab ka ulama, ghi? Jhâ' sampè' lè-nyalèyan ulama, jhâ' sampè' cangkolang, ta' napa. Bulân mangkèn zaman akhèr. Na'-kana' dhât-ngodâdhân ghulâ messen makè ka santrè. Mangkèn zaman HP Android. Nèka mon ta' èjâgâ. Na'-kana' ngodâ sakejjhâ', adhungkang, jebret. Sabâ' ka Facebook. Akemmè, jebret, èsabâ' ka Facebook. Apa sè èkalako na'-kana' cangkol? Lha nèka na'-kana' mangkèn nèka perlu dinetralisir, harus punya filter. Mon bhârâng sè dhu ta' adhu jhâ' sabâ' ka Facebook, kana'. Abâ' èngghi, embana labu tabâlâccar, èsabâ' ka Facebook. Korang ajhâr ta' korang ajhâr? Sènga' mon ètemmo eppa'an bân embu'en parappa'an ngecas, èsabâ' ka Facebook. Iyâ bânnè, anjing. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Etika dan akhlak kita tanamkan sebagaimana diajarkan sareng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana ghulâ ngarep barokana almarhum almaghfurlah. Nèka fotona Kè Latif nèka. Terus kita ambil contoh dari beliau. Ghulâ mengharap santrè ajâgâ akhlak. Anapa polana? Akhlak nèka sangat penting. Sampai-sampai Syekh Muhammad Al-Maliki ketika menerima sèttong santrè, pènter maca kètab, apal Al-Qur'an, tapè napa sè èdhâbuin sareng Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki? Bâ'na mondhuk è dinna', yâ? Èngghi, Kèyaè. Apa modhâlla bâ'na? Wuh, abdhina pènter maca kètab. Polè, Alfiyah apal. Al-Qur'an apal. Sè tanya'aghi, bâ'na marè ngajhi kètab Ta'limul Muta'allim, enjâ'? Bhunten. Ella jhâ' mondhuk dâ' enna' mon ghi' ta' ngajhi Ta'limul Muta'allim. Ajhi ghâllu Ta'limul Muta'allim, ajhâr akhlak ghâllu, buru ngajhi dâ' enna'. Karna bâ'na mon tanpa akhlak, makè mondhughâ dâ' enna' pan-bârâmpan polo taon, èlmona ta' kèra barokah. Dhâddhi akhlak nèka penting. Sampè'-sampè' èdhâbuwâghi, "Al-akhlaqu qoblal ilmi." Akhlak lebih penting daripada ilmu pengetahuan. Kenapa? Kalabân akhlak sè saè, tatakrama sè saè, insyaallah ilmu akan barokah. Ketika barokah, semua akan membawa kacellebhân dari dunya sampai ke alam akhir. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan nèka di antarana tatakramana santrè kepada santrèna saling menghargai. Di antarana tatakramana santrè ka ghuru, jhâ' sampè' loppa ka, baik secara langsung maupun secara tidak langsung, hubungan interaksi sareng ghuru, muwasalah, mujalasah harus lebih ditingkatkan lagi. Karna ponapa, Ma'? Samangkèn zaman ampon akhèr, Bu, Ibu, ghi. Kiamat ampon para'. Tandhâ-tandhâna kiamat panèka ta' jhâu polè. Ri'-bâri'na bâdâ lèndhu, èngghi. Bâdâ lèndhu la dâpa' ka Sumenep lèndhu panèka. Jangan-jangan, naudzubillah, lagghu' dumalem dâpa' ka Pakarman. Naudzu. Nèka pon tandhâ. Secara geografis adâ' carètana neng Madhurâ bâdâ lèndhu. Anapa? Karna sè bâdâ lèmpèngan nèka neng è laon Jhâbâ. È Madhurâ nèka tadâ' nèka lèndhu, jhâlân lèndhu nèka tadâ' mon can ahli pengetahuan alam. Kok bisa lèndhu entar ka Madhurâ? Lha nèka kasokanna Ghustè Allah. Nèka pon la tandhâ-tandhâna kiamat. Kaulâ enga' ka dhâbuna Hadrati Syekh Raden Kiai Haji Abdul Hamid Bakir, Kiai Bakir Banyuanyar, pernah adhâbu ka sèttong kiai. Bâdâ sèttong tamoy mator, "Kadhi ponapa, Kiai, mas'ala Dajjal?" Dhâbuna Kiai Bakir adhâbu, "Bâdâ duwâ' tempat sè ta' èdâpa'è Dajjal." È ka'dimma, Kiai? Nomer sèttong Mekkah. Nèka ta' maso' Dajjal. Nomer duwâ' Madhurâ. Mon sè Mekkah bâdâ hadis kabbhi. Kèng sè Madhurâ nèka tadâ' hadis. Mator tamoy, "Bâh, panjhennengngan ma' pas adhâbu Madhurâ ta' ècapo' Dajjal dâ' remma? Ta' ècapo' coba, ta' ècapo' kiamat dâ' remma?" Apa jâ' sanèka, ghi? È Madhurâ nèka tadâ' hadis mon ka polana. Kèng coma ghulâ memprediksi, sabellunna Dajjal toron, Madhurâ ampon sobung, tenggelam, dhâddhi tasè'. Nèka dhâbuna Ki Bakir. Wallahu a'lam bissawab. Dhâddhi dâ' remma kiamat ghi' tangè ghu-lagghu nyellem kaadâ' Madhurâ. Kèng mandhârân ta' nyellem laghi. Èngghi napa bhunten? Anapa polana ghi' terro malanjhâng patobhâdhân. Bâdâ polè dhâbu, mon sampè' embung palengnga'an pangerremman asambhung, kiamat la para' èko. Èndhi kiai akoto' rè bârin. Anu kiai, mon bisa embung palengnga'an pangerremman jhâ' beccè'. Anapa kiamat mè' lèjâ ngabit? Ghulâ ngoca', apa hubunganna embung palengnga'an pangerremman bân kiamat, ya, Gun? Makè la embung ta' beccè', mon kiamat dâpa' la pagghun dâpa'. Karna ca'èpon bâdâ dhâbu, mon embung palengnga'an pangerremman asambhung kiamat. Ajâwâb dhi ghulâ, sè èkatako' tako' embung ghi' ta' marè, kiamat bâdâ kaadâ', jhâ' ghulâ. Dhâddhi dâ' remma ango' dhuli pamarè embung. Ghulâ dhing entara kanjhu salèng-lèng lèbât tambhurung ghi' bhuru. Mon ta' lèbât tambhurung, lèbât rampènang. Empon la tawèb. Parjhâlânan bâgi'na satengnga jhâm dâri Bunangka ka Kanjâ jhâ' sakèng loros, èjhâlânè lebbi sajhâm satengnga. Alèng-lèng. Dârina tempat ka'ènto cè' jhâuna. Dhâddhi, tang ghulâ mator ka ajunan sadhâjâ, masalah kiamat ka'ènto sobung sè onèng. La ya'lamuha illallah. Sobung sè onèng kecuali Ghustè Allah. Coman mon tandhâ-tandhâna kiamat ampon bânnya'. Orèng binè' kèng abhângkang, akalambhiyân kèng abhângkang bânnya'. Akalambhi dhâng naradhâng, orèng jhung-jhung raju'ân masjid. Lè, masjid nèka termasuk tandhâna kiamat nèka. Jhung teng-ghenthengan masjid. Bânnè jhung mè-rammèyan, dhing la ghentheng masjid adâ' sè abhâjâng. Bânnya' napa bhunten? Abo mon ghi' abângon, masyaallah, semangat. Dhing la dhâddhi, pas ètarang kana'. Rèng abângon masjid padâ bân rèng aghâbây katèl. Rèng aghâbây katèl mon aghâbây kan semangat. Kèng dhing la dhâddhi katèlla kamma bâdâ rèng ghellem tèdung neng katèl. Pola bâdâ. Ghi padâ bân kassa'. Lha nèka tandhâ-tandhâna kiamat enga' ka'dinto. Bânnya' tatengnger-tatengnger sè laèn. Polè rèng lambâ' adhâbu, "Ghu'-lagghu', Cong. Orèng dinna' rèya mon abhânta apolong bân rèng Amerika." Maso' akal mangkèn. Mangkèn gara-gara Facebook, gara-gara WA, orèng Madhurâ bân rèng Mekka langsung bhumè sempet gara-gara pengaruh globalisasi. Seakan-akan kita apolong bân Eropa, seakan-akan kita apolong bân Jepang. Lha nèka di antara tandhâna kiamat, HP Android bân laèn-laèn bân laèn-laèn. Apolè rèng lambâ' adhâbu, "Ghu'-lagghu', Cong, mon asoratan, Cong, langsung dâpa', Cong, samennit dâpa' èko." Lambâ' ghi' tadâ' HP, mèkkèr, "Oh, isi jhâ' ghulâ." Ternyata SMS ongghuwân. Èngghi napa bhunten? SMS bâdâ. Nèka termasuk tandhâ-tandhâna kiamat. Yakin ghulâ bân sampèyan jhâ' mèkkèr tandhâna kiamat. Sè parlo èpèkkèr, abâ' tako' ta' nyango Islam bân nèka sè kodhu jâgâ sareng abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Ngèrèng dhân ghulâ nètèpa kadhi ponapa kalabân momentum halal bihalal mangkèn ka'dinto. Kita jaga kekompakan. Kita adalah saudara. Kita satu tujuan. Èngghi ka'dinto abhâkta kacellepan ke masyarakat, menyebarkan syiar Islam sè ka'dimma ampon dianjurkan sareng Al-Qur'an sareng Rasulillah. Ampon mèkkèr-mèkkèr mangkèn panèka, masyaallah. Ghulâ coma nètèpa dâ' ka alumni, baik sè ngodâ maupun sè towa, ka'dinto terus menjalin silaturahmi. Pola-pola sampèyan andi' ana' katemmo mangkèn, "Ma' la rajâ bâ'na, Nan." Apisanan kan lebur lagi. Mangkana dimulai dengan silaturahmi, maka tindak lanjutnya adalah silaturahmi. Pertama, nyambung sana' para', marè ghânèka nyambung dâging. Nèka bisa. Kaulâ bangga mon ngabâsaghi silaturahmi semakin meningkat. Mon mungkin ajunan sadhâjâ dhâbuna Tad Alwi ghellâ' melihat Bu Nangka lambâ' bân mangkèn bhidhâ, bhunten bânnè bhidhâ saka'dinto. Saèstona pagghun kèng ghun coma ditingkatkan. Jadi kualitasnya semakin ditingkatkan, dhân kaulâ ponapa? Karena dhân kaulâ berpikir pesantren ataupun madrasah. Ya, kantha As-Somadiyah napa? Khairus Somad, ngghi. Khairus Somad, ya. Khairus Somad neng kanto nèka, kaulâ messenna, pesantren atau madrasah yang berkualitas bukanlah pesantren sè bânnya' morèdda. Bukan. Pesantren yang banyak melahirkan generasi yang berpotensi. Pesantren yang bisa melahirkan anak-anak soleh. Itu baru pesantren yang maju. Nèka ènto morèdda Ustadz Muhammad, saompama conto ghâmpangnga, 10 mèghi. Kèng sè 10 mèghi alèm kabbhi. Sè 10 mèghi apal Al-Qur'an. Lebbi baik ètèmbhâng andi' morèd 500 mèghi, kèng sè 500 dhâddhi malèngnga sanyo. Ghi napa bhunten? Artinya output dan outcome, hasil yang dikeluarkan dari lembaga itu nèka lebih penting daripada apa yang ada di dalamnya. Antarana input dan output, outputnya lebih signifikan. Kaulâ kan ghellâ' ètayangngaghi sareng santrè, kadhi ponapa penayangan tentang program ini, program itu, sopajâ santrè sè nakona nèka ngèdhing kabhâr, ngaghâli beberapa inovasi, beberapa improvisasi, perkembangan dan peningkatan sè ampon bâdâ ècapai. Kaulâ nyo'on sambung du'a, moghâ-moghâ èparèng sukses sareng Ghustè Allah. Rencanaèpon taon-taon yang akan datang, kaulâ ingin mengirimkan santrè compo', walaupun terang-terangan bhâi, santrè Bu Nangka nèka pesantren Bâtabun. Kaulâ ngoca', "Mongko' pesantren Bu Nangka tengnga'arè pesantren, la kan Bâtabun ongghu, kan." Bânnè pesantren rajâ, bhunten, pesantren Bâtabun. Kèng akan berusaha, insyaallah, untuk tahun-tahun yang akan datang, untuk mengirimkan santri kuliah di Universitas Al-Azhar Kairo, Mesir. Dan sekarang sudah dicanangkan, disiapkan semuanya. Ma' sè ka'dinto, Kèyaè, kaulâ terro andi'â santrè enga' Ustadz Abdus Somad. Makè kaulâ terro andi'â santrè enga' Ustadz Adi Hidayat, bân sè laèn-sè laèn. Apa dâ' terro? Karena ponapa? Èlmo nèka sobung bâtessa. Sala abâ' ta' sempat akuliah ka Mesir, pola santrè bisa dihasilkan ke sana. Juga sebagian, ghi' bâ'na kaulâ komunikasi sareng kepolisian, ingin santrè compo' nèka dimasukkan di akademi kepolisian. Ingin andi' santrè dhâddhi polisi. Buh, mèkkèr, berarti santrè Bu Nangka èghâbây tokang nangkep. Bânnè sanèka, Ma'. Jhâ' sala paham. Kaulâ maso'aghin santrè ka kepolisian. Anapa? Mon sè dhâddhi polisi santrè, è Mekkasân, è Sampang, è Sumenep, lulusan pesantren, insyaallah ta' kèra bân-sarombân kep-nangkep ma' kaè. Ta' kèra bân-sarombân nangkep sampèyan, napa polè pas kennal, ècongngo' sè dhâddhi polisi, Kapolres saompamana Tad Zuhri. Top keluar. Ah, ma' Tad Zuhri, burung sè nangkep, Pak. Karena sakanca'an, mon santrè maso' ka pemerintahan, mon santrè maso' di birokrasi, neng kepolisian, insyaallah nilai-nilai Islam bhâkal maso' dâ' ka'dissa'. Èngghi. Kaulâ rè bâ'na atanya, "Dâ' remma, Pak?" "Buh, mon santrèna ajunan sampè' apal Qur'an, Kèyaè, maso' ka Akpol, gratis kuliah rè. Semuanya gratis. Memang di kepolisian butuh santrè untuk jadi polisi, untuk berdakwah kepada para polisi yang lain. Untuk morok ka polisi-polisi sè laèn." Sè ka'dinto, Cè', Bu. Memang sekarang dibutuhkan. Mangkana sampèyan jhâ' ca'-ngoca'èn kèyaè, kaulâ ta' setuju, ghi. Mon bâdâ kèyaè terjun ka politik, boh, neng Qur'an bâdâ, Ma'. La karè pakon terjun ka politik nèka. "Wal yatalattaf wa la yus'iranna bikum ahad." Nèka ayat politik nèka. Bân on-laonna, bân jhâ' patemmo ka rèng laèn kakè. "Wa la yus'iranna bikum ahada." Nèka carana politik, ayat politik. Artinya Islam itu harus menguasai siasah. Mon santrè pesantren bisa maso' ka politik. Dhâddhi bupati, dhâddhi presiden, bân èn-laènna. Insya Allah Islam akan maju. Tapè mon diam, santrè diam, ta' maso' neng birokrasi, neng kapolisian, wah, kor dhâddhi ustad kabbhi. Ustad la possa' mangkèn. Lebbi ustad. Èngghi napa bhunten? La bingong sè apètra. Dâmma kana' rowa ustad, rowa ustad. Posang sè pètrana. Lah, makanya produk-produk pesantren harus produktif, tidak hanya menjadi santri, tidak hanya menjadi ustad, tapi harus multidimensi. Harus ada yang jadi polisi, jadi jenderal, jadi pengusaha. Sampèyan onèng Sandiaga Uno, wakil gubernur Jakarta? Onèng, ghi? Itu santri, santrè dhâddhi pengusaha, soghi, masya Allah, lambâ' luar biasa, gajina ta' kala' sakalè, gajina 3 miliar 800 juta èbâghi ka fakir miskin, ma'. Ta' kala' gajina. Iyâ, ma' èkala'a gajina, jhâ' rèng pèssèna pona triliunan, kana. Èngghi napa bhunten? Mon sampèyan bâdâ gaji, ya, mo lobâr sè agaji. Nèka rèng soghi dhâddhi pegawai, santrè dhâddhi wakil gubernur, gaji ta' kaparlo. Dahlan Iskan jadi menteri, gajina ta' kala'. Arapa èbâghi ka fakir miskin? Ma' ghi' ngala' gaji, gaji ento 50 juta. Panghasilanna bân bulân lebbi 5 miliar. Penghasilan laèn dâri dhâghângan. Èngghi nèka ghunana ketika nilai-nilai kesantrian masuk di semua lini, maka nilai-nilai keislaman akan masuk juga di dalam kehidupan masyarakat dan bernegara. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èngghi akantha Pa' Kalèbun nèka lho. Kalèbun pangerremman santrè. Alhamdulillah, saè ta' saè? Nilai-nilai kesantrian itu harus ada. Karena Presiden Soekarno pernah adhâbu. Kadhi ponapa dhâbuna Presiden Soekarno? "Sapa-sapa orèng sè terro Indonesia menjadi negara Islam, maka berpolitiklah, kowasaè neng DPR, kowasaè neng pemerintahan. Mon bânnya'an rèng Islamma, Indonesia akan menjadi negara Islam." Tapè sabhâligghâ, sapa-sapa orèng sè terro Indonesia dhâddhiyâ negara Kristen, kowasaè. Mon pemerintahan èkowasaè rèng Kristen, maka Indonesia akan menjadi negara Kristen. Ini yang harus kita pikirkan. Tèdhâng kaulâ terus terang saos ka ajunan sadhâjâ, ngèrèng kita jaga solidaritas antar sesama umat Islam, jhâ' sampè' amoso. Beda bendera itu adalah biasa. Beda kalambhi itu biasa. Sampèyan bân sè lakè', ghulâ yakin, Bu, ta' kèra padâ kalambhina, ghi? Sarongnga ta' kèra, Pa'. Tapè jhâ' pèkkèr, biarlah baju beda. Iyâ, padâ sampèyan, saompamana sè binè' asampèran, pas sè lakè' asampèranna. Ta' la salbut, kana'. Tèghâl ta' anapa, beda baju bân sè lakè' ta' anapa, sè pentèng èssèna sarongnga. Èngghi napa bhunten? Èngghi, rèng lakè' bân rèng binè' bisa akor polana bhidhâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi, sè lakè' bâdâ col-paccolla è adâ', sè binè' bâdâ cobik. Andaikan rèng lakè' bân rèng binè' nèka padâ bâdâ col-paccol, ta' kèra andi' ana', ten. Dhâddhi kan mèlana sampèyan andi' ana', andi' kompoy, andi' pèyo', polana rèng lakè' bân rèng binè' apolong nèka bhidhâ. Bâdâ cek-kocek, bâdâ, mon cobik kabbhi ta' kèra dhâddhi, mon cek-kocek kabbhi pamaèn bulu tangkis leppasan. Lah nèka, kaulâ mator ka ajunan sadhâjâ. Sebenarnya perbedaan itu saling melengkapi satu sama lain. Tidak perlu kita persoalkan selama abâ' ta' nyimpang dari syariat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, tako' ka arowa mantona adhukung rèya. Mattowana adhukung rèya, paè'. Mba'en molaè satèya, molaè ka bungkona èpeccat dhâri manto karna mba'en ta' noro' engko'. Musibah ta' musibah? Masa' sih, gara-gara beda pilihan pas atokar bân manto, bân mattowa. Rogi, rogi ta' rogi? Ta' osa atokar nga' ka'dinto, mari kita bersaudara. Ta' osa salèngan. Kèng sènga' mesthèna sakalèyan aghi', jhâ' sampè' cangkolang ka olama, ghi. Jhâ' sampè' cangkolang ka ghuru. Ghulâ ta' terro sampèyan nèka ollèya tolana olama. Mandhârân salameddhâ sadhâjâ, ghi. Mandhârân ollèya barokana ghuru, ghi. Malar mandhâr kalowargana panjhennengngan sè sakè' èparèngana dhuli bârâs. Sè bâdâ è Malaysia, mandhârân lancara ghâji. Èsalamettaghi dâri operasi. Bân mandhârân sadhâjâ kalowargana sampèyan sè andi' kasossa'an sareng Ghustè Allah, ècabuta kasossa'an, èghântè'ana kalabân kabhunga'an. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia sè hadir, sè berjuang, sè ghi' jomblo, mandhârân nemmo bhâkal. Sè andi' bhâkal, mandhârân la ta' ètongngaghi. Ètongngaghi anu, pas dhuli abinè ongghu dhâggi'. Nèka pola nèka bhuto, nèka panitia sè theng-ghântheng, Tad Alwi, Tad Zuhri nèka lho. Bagian selebritis, selebritis punangkan. Nèka masih dibutuhkan. Mon ta' nasib la ngaghing pottra nèka. Mandhi nèka. Nèka ma' kènè'-kènè' mandhi. Masa amantan seminggu langsung ngandhek. Nèka mon santrè punangka mandhi. Anapa mandhi? Ngara dhi'-andhi'in bâk lanjhâng. Barokah, ghi? Èngghi barokah, èko. Ma' ngartè, Bu, Ibu. Sadhâjâ para undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, inti daripada halal bihalal dan santri alumni, ampon paham sadhâjâ, ghi? Intinya, ikatan nga' ka'dinto terus dipupuk, terus ditingkatkan. Kita menjalin silaturahmi dengan siapapun, lebih-lebih sesama alumni. Ajunan sadhâjâ sudah ta'aruf, sudah saling kenal mengenal. Mari kita tingkatkan ukhuwah Islamiyah, persaudaraan antar sesama umat Islam. Kirana ka'dinto sombhângan dâri abdhina, manabi bâdâ kasala'an, manabi bâdâ kalopotan, nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Moghâ-moghâ bân du'a. Oh, bân du'a, ca'èpon. Coma mesen sè terakhir, bilâ bâliyân? Bâliyân bilâ? Tangghâl 10, sènga' pottrana dhuli pabâli. Dhâggi' gara-gara sibuk ta' lè mabâli apa? Ghi' lesso, gara-gara kontes mabes. Cè' cem-macem. Nèka pessen ka ghulâ, sènga' trè-santrè dhuli abâli, karena program pesantren akan segera bergulir dan agar segera dilanjutkan. Dhâddhi sè bâgiyân abâli, abâli. Mon tadâ' odur nèka nyo'on tolong, tangghâl 10 bâliyân. Tako' èkaloppaè. Ghi' masa' loppa. Ngèrèng kita tutup pangajiân ka'dinto kalabân kalimatul ikhtitam. Moghâ-moghâ ponapa sè èkahajat sareng abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè dhâri compo'na bâng-sèbâng, moghâ-moghâ èparèngana sukses sadhâjâ, èngghi. Moghâ-moghâ ponapa sè èkasossa panjhennengngan sadhâjâ bân Allah ècabuta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wal mamat. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف واليقين والتوفيق والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم أيد قلوبنا بترب الله وطول ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أصلحنا والمسلمين وأصلح كل من كان في صلاحه وصلاحنا ومسلمين. وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يكثر بها أموالنا ويصلح بها أحوالنا ويحصل بها في الدارين أمالنا وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto pamator dhâri abdhina, korang lebbina nyo'on pangapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.